Тааттаҕа нэһилиэктэр икки ардыларыгар хас сыл ахсын ыытыллар Түмсүү төлкө төрдө бэстибээл түмүктэннэ. Тэрээһин кыайыы уһун сылыгар итиэннэ Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнии быһыытынан ыытылынна. Нэһилиэктэр Таатта улууһун уратытын арыйар норуот уус-уран оҥоһуктарын быыстапкатын тэрийдилэр, театрализованнай дьүһүйүү уонна кэнсиэр көрдөрдүлэр. Маны таһынан аҕа көлүөнэ албан аата ахтыллар историческай материаллары хомуйан туттардылар, түмүккэ кыра нэһилиэктэргэ уолбалар, онто улахан нэһилиэктэр икки ардыларыгар Таатта нэһилиэгэ бастыҥынан ааттанна. Көрөөччү ордук Дьулустаан Толстяков тылларыгар, Ариана Решетникова матыыбыгар Манчаары оонньууларын өрөгөйүн ырыатын биһирээтэ. Нэһилиэктэр бары хуору бу өрөгөй ырыатын ыллаатылар. Наһаа тахсыылаах үчүгэй өрөгөй ырыата буолбут диэн бары биһирээтибит. Фестивальга дьон кыттыыта көхтөөх. Ол курдук тынча өттө үстэн тахха киһи кытынна, кэнсиэргэ барыта 800 киһи, 800 тахха киһи, быыстапкаҕа 700 тахха киһи кытынна. Сүрдээх үчүгэй элбэх солун нүөмэрдэр бааллар, саҥа талааннар арыйылыннар. Ол курдук биһиги бу 29-ка гала концерт ыытаары сылдьабыт.